Bonzour pour ou ki fek zwenn nou. Ki lafason ouswa ki bann prosedir ki ou devret pe apros ouswa pe swiv letan ou apros en sant lasante ouswa en klinik, parey nou dir, ouswa dan lopital? Sa i topik ki nou pou aborde la bomaten dan topik konversasyon. Alors, ou ki dan lakour, ou kapab koz ek nou lo nimero telefonn 428 97 64. Si ou le text nou, byensir, ou kapab fer li lo BZS 2 52 01 70. Kestyon, komanter ki ou annan la bomaten lo sa size, alors nou ava abord li la bomaten. Se Dokter Sanjeev Pukazandi ki zwenn nou la bomaten pour nou kapab fer en konversasyon lo lafason ki nou devret pe servi en servis lasante. Alors, fer ou konfortab. Dokter Sanjeev, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou sava la bomaten? Tre byen, mersi. Etan donnen ki ou en profesyonnel lasante, ou osi lasante i byen menm? Lasante i byen, mersi. La nou pa pe tro tann tro bokou keksoz lo Sesel avek sitiasyon COVID-19, zot mwens bizi, mon kapab dir la? Annefe, i fer apepre 47 oubyen 48 zour depi dernyen ka ki nou'n gannyen Sesel. Nou pa'n ganny ankor nouvo ka, nou'n kontinyen fer en pe bann tes lo bann dimoun ki malad ki nou ganny rapor lo la. E tou sa bann tes in vin negatif. Nou ase konfidan pour dir ki napa transmisyon lokal isi pour le moman. Me of course, i toultan annan risk anmezir ki annan sa problenm COVID an term globalman. Annan bokou pei ki zot, i ankor en ta case ki zot pe raporte, i ankor pe monte. So, nou bezwen reste alert, e espesyalman anmezir ki nou pe konmans ouver pour travel enternasyonal, nou bezwen pran plis prekosyon. E menm la, nou pe fer bon pe bann preparasyon pour sa. E tan ki nou konmans ouver komersyalman, risk i touzour la? Wi. Eskan ler nou war ki case partou dan lemonn i konmans desann, espesyalman bann landrwa kot nou travel oubyen nou ganny touris, Lerop, Lazi, Lafrik, nou pou kontinyen annan sa risk pour nou. Letan ou pe gete, Dokter Sanjeev, ou pe gete mondyalman, ou pe gete konmsi i pa en keksoz ki pou al vitman, konmsi ki pou ale, i pou en pe la, i pe letan li konmsi. Bann resers, bann syantis, zot pe prevwar ki kapab pran 18 a 24 mwan pour li fini lo kote globalman. Sak pei selman i annan son, parey nou dir, son curve, e ler zot ganny sa, nou apel sa en surge, zot annan en faz ki zot pas ladan apepre 3 mwan, 4 mwan, en pti pe plis, depan lo grander pei, kantite popilasyon. E sak pei pe al dan pour li. Lerop, en bon pe bann pei, zot in fini pas zot pik, e sitiasyon pe konmans amelyore. Me selman Lanmerik i ankor pe monte. E i annan plizyer pei ki ankor bann staz en pe boner, e zot, zot annan risk pour zot. Par egzanp, si ou pran Lenn, par egzanp, zot ankor, pour zot popilasyon, zot ankor dan en staz vreman boner, zot in reste dan lockdown pour en bon pe letan. Anmezir ler zot pe al larg sa bann prekosyon lockdown, i annan gran sans ki zot pou kapab ganny en surge dan diferan parti. Sa ki nou dir sa dezyenm vag la. Mon krwar i plis zot pa'n zanmen antre dan zot premye faz, zot pou antre byen ladan si once zot konmans larg bann lockdown laba. Nou reste dan sitiasyon COVID-19 ki Sesel pa'n ganny eparnye, Dokter Sanjeev, zisteman nou pe koz lo bann lafason, bann mezir ki en dimoun letan i pe apros klinik, ki i devret pe pran, ki i devret pe swiv pour li kapab servi bann servis lasante ki annan, sirtou en dimoun ki malad, kekfwa i pe al rod en konsiltasyon dokter, bann keksoz koumsa pour li pa neseserman al ser son latizann, me selman i pe vin vwar dokter dan sa nouvo normal ki nou'n antre ladan. E parey nou pe vwar mondyalman, globalman, lokalman, i annan ta keksoz ki pe sanze avek COVID-19. Ozordi nou pe fer keksoz, me demen i kapab sanze. So, ki bann lafason, ki bann mezir ki en dimoun ki pe al apros klinik i devret pe fer, savedir la? Premyerman, tou, well, nou an kontak avek tou bann lezot sekter osi, e piblik an zeneral, e nou pe advise trwa prensip pour swiv. Enn i vizilans, fer sir ki ou pe monitor ou lekor, ou lasante, ou pe monitor ou lanvironnman pour redwir, pour pick up okenn risk ki ou war e avoid sa bann risk. Dezyenm i pour mentenir en pli o nivo izyenn, lo kote lav lanmen, lo kote lizyenn respiratwar. E trwazyenm i pour sey mentenir distans avek lezot dimoun osi mye ki ou kapab. Sa menm prensip nou bezwen aplik lo kote pour sistenm lasante osi. E nou pe fer, nou konmans entrodwir depi konmansman Mars menm, serten prosedir an liny avek sa bann prekosyon, menm dan tou bann klinik, dan lopital osi, pour sey redwir risk ki nou mank en dimoun ki annan COVID-19 ki vin dan klinik e konmans interakte avek tou bann staff oubyen lezot pasyan san pran bann prekosyon neseser. Enn bann premye keksoz ki nou ti fer, se nou ti met bann latant triyaz dan tou bann sant lasante e osi kot larantre casualty anvil lopital e North Point osi. E sa i tonm anliny avek sa prensip vizilans ki nou anvi screen tou bann pasyan ki antre. I annan bann senp kestyon ki zot ganny demande si zot annan bann sentonm respiratwar plizoumwen. Apre i annan en check pour tanperatir. E sa, si en dimoun i antre, zot annan bann sentonm respiratwar, ou zot annan lafyev, zot ganny war apar avek plis prekosyon pour gete kwa ki pe fer sa lafyev, ki kalite lenfeksyon respiratwar ki zot annan, e si i annan okenn sispisyon ki kapab COVID-19, zot kontakte bann tim relevan pour vin war sa pasyan, pour pran bann lesantiyon pour fer bann tes avek. E nou, selon sa sistenm triyaz, Dokter Sanjeev, i annan en pe konsern lo sa sistenm triyaz akoz tou dimoun, avan menm nou antre dan new normal, ti annan sa sistenm triyaz, tou dimoun ki vin kot en sant lasante, i pou bezwen pas ver sa sistenm triyaz. Wi. I annan en pe konsern ki dir, menm si mon pe al zis sers latizann pour mon granmanman ouswa mon granpapa, mon bezwen pas la. Si mon pe al zis rod en keksoz, mon pa neseserman pe al rod en konsiltasyon dokter, mon pa malad, mon pe al zis sers latizann, tou dimoun pou bezwen pas atraver sa sistenm triyaz. Ti annan ti pe demande ki si napa en lot fason fer, parey bann dimoun ki pe al zis sers latizann, pour en legzanp. Mon rapel, sa diskisyon ti monte en pe letan pase. E fason ki sa triyaz pou mars pli byen, e si nou konn tou dimoun ki pe antre dan sa sant lasante. Sa sistenm triyaz i annan de fonksyon li. Enn, i pou pick up bann ka potansyel, espesyalman si nou annan bann transmisyon lokal, sa sistenm triyaz i ed pick up sa bann ka pour ki nou kapab pran bann prekosyon neseser ler nou pe egzamin zot e pick zot out pour ki nou kapab fer bann tes si neseser. Me dezyenm, i osi, i donn nou en fason pour konnen lekel ki'n antre dan klinik, keler, e ki zot nimero kontak, ki zot ladres, lekel zot, pour ki si an ka, petet mwan mon'n vin dan klinik 9 er bomaten, petet 8 er edmi ti annan en pasyan ki'n vini, ki nou'n fer tes, nou pou ganny rezilta bokou pli tar, i vin pozitif. La nou pou bezwen al rod tou dimoun ki'n pas dan klinik, enkli sa ki'n vin sers latizann. So, pour sa bout fonksyon pour nou apel sa contact tracing, sa osi i annan en rol pour dan sa sistenm triyaz kot nou konnen lekel ki dan klinik, keler. E nou kapab gete, ok, sa msye ki ti pou, par egzanp, ki'n teste pozitif, in vin tel ler, la nou bezwen al rod lekel ki ti lo sa shift lo kote staff, lekel bann pasyan ki'n antre, lekel bann fanmir ki'n antre, e sa i enportan ki nou capture tou sa bann dimoun. E sa i enn bann fonksyon, sa triyaz tou. E sa i rezon ki petet nou pti piblik ki pou war ki nou pe ensiste ki wi, zot pas ladan. Nou bezwen zot kontak, nou bezwen gete. E kapab ki mon pe vin sers latizann, me selman mon annan en flu, mon annan en maladi tou. Ki pou bezwen ganny screen. Wi. Vwala ou ki dan lakour, ki toultan in annan sa konsern, sa sistenm triyaz. Vwala Dokter Sanjeev la bomaten, in eksplike akoz i neseser ki ou bezwen pas an faver sa sistenm triyaz, in eksplike akoz, akoz si zanmen i pou annan en ka ki deklare, nou kapab rod ou kote ou ete. E anmenmtan, Dokter Sanjeev, i annan sa problenm social distancing. I annan bann premye letan, avan nou antre dan nouvo normal, letan ti annan sa sistenm triyaz, pa ti pe neseserman bann dimoun pe fer social distancing pour fer laliny pour avan antre dan sa triyaz, me apre sa, gradyelman, i annan sa social distancing. Ler nou ti pe ganny bann nouvo ka, fransman, kantite pasyan ki ti pe vin klinik ti'n desann en bon pe, menm pour lopital. Mon krwar, o konmansman nou ti en pe, nou ti krwar i pou bann, I mean, nou ti en pe konsernen o konmansman akoz nou ti per ki i annan dimoun ki bezwen vini, ki pa pe vini akoz zot per, e zot pou vin pli tar avek bokou bann konplikasyon. I annan enn de ka kot sa i vre, me selman laplipar ditan non, nou pa'n ganny bann gro konplikasyon, me selman sa bann lenteronpsyon dan servis in fer li vreman difisil, fransman, pour piblik, pour servi bann sistenm, espesyalman, par egzanp, pour nou, ler nou ti ferm nou sistenm spesyalis, klinik spesyalis, e bann loperasyon ki'n ganny plan, en bon pe zot in ganny en pe problenm pour ganny bann latizann dan klinik, vi ki ti annan serten latizann ki spesyalis ki prescribe bann keksoz koumsa. Me selman nou'n nobou fer enn de laranzman pour fer enn de fasilitasyon pour ki dimoun i ganny sa bann latizann. Me selman anmezir si ou pe koz lo distancing dan klinik, espesyalman la nou, espesyalman wi, ek sa triyaz i pran plis letan. Espesyalman par egzanp si i annan lapli ki pe tonbe, pa kapab esper deor, i ankor en challenge sa. I konsern lespas. Wi, i ankor en challenge, fransman. E nou pa kapab kalkil tou evantyalite, nou ankor pe adapte, nou ankor pe gete ki mannyer nou kapab fer sa pli byen. Me selman nou okouran ki i annan sa bann problenm, espesyalman ler klinik i busy. Kot i annan bon pe dimoun ki pe antre, zot tou bezwen pas dan sa latant triyaz, e kapab ki espesyalman en gran klinik parey English River, i pou pli difisil pour kapab screen tou sa bann pasyan, apre fer zot al war zot bann dokter oubyen lezot servis ki zot pe vin servi. Nou'n sey travay lo, I mean, an term, par egzanp, dan bann queue, nou pe ankouraz zot pour kit 1 met distans. Nou'n sey plas bann sez pour ki i annan en pti gin plis lespas. E nou pe ankouraz dimoun pour servi sanitizer moman ki zot antre dan klinik pour minimiz risk ki zot lanmen i kontaminen partou zot kot touse, zot kapab propaz bann mikrob. Me selman i annan ankor plis pour fer. E i en prosedir ki nou ankor pe review. Okontrer, nou pe fer en, nou apel sa en pti audit la, lo tou bann sant triyaz dan bann sant lasante. Nou pou ekspekte ganny en pti rapor lo la, pour nou gete si nou kapab amelyor li, si dimoun pe swiv bann prosedir, si mannyer i pe marse, plizoumwen. E and then nou kapab diskit mannyer nou kapab amelyor sa en pe plis. Dan sistenm triyaz, en dimoun ki pe vini, en pasyan normal, kekfwa ki pe vin rod son konsiltasyon, menm si pe vin pran latizann, si i annan en lafyev, oubyen si i annan en lagorz fer mal, i pou screen pozitiv. Wi. I vre, sa latant triyaz, i annan en pti form ki zot demann de trwa kestyon. Enn ladan i si ou annan problenm, well, si ou annan lafyev, si ou annan difikilte respire, si ou annan lagorz fer mal, e apre pou check tanperatir osi. E baze lo la, si ou annan bann sentonm respiratwar, parey lagorz fer mal, latou, e ou annan lafyev, normalman zot pou kontakte, zot pou enform dokter e zot pou ankouraz ou pou esper dan en lasanm separe ki'n dezinyen dan tou fasilite lasante. E apre sa, normalman ou pou war ki en dokter pou vini pou egzamin ou, me selman i pou bezwen koz ek ou avan. I pou mentenir en distans 2 met ek ou normalman, i kapab, i pou debout an deor lasanm e koz ek ou. Me selman apre ki in pran bann lenformasyon neseser, lo kote legzaminasyon, i pou bezwen met bann lekipman ki nou apel PPE, PPEs. Personal Protective Equipment an Angle, me selman an kourt nou zis dir PPE, e tou dimoun dan sistenm lasante zot familye ek sa mo PPE. Zot bezwen met sa bann mask, gown, e legan, goggles, bann zafer pour vin egzamin ou. E baze lo legzaminasyon, si i annan bann kriter, si i meet bann kriter, nou apel sa case definition an Angle, pour maladi COVID, zot pou enform en lot tim ki pou vin fer bann, ki pou vin tir bann lesantiyon pour fer tes, tir disan, tir bann pti swab dan nennen, dan lagorz, e apre bezwen anmenn ou pour esper dan en sant pour kot ou bezwen esper sa rezilta. Pour lemoman nou pe servi, pour lemoman laplipar bann dimoun ki pe esper rezilta, espesyalman bann ki'n ganny teste dan klinik, i pran en pe letan sa bann tes, it can take 6 hours, 8 hours, and ler menm 24 erdtan, si premye tes, si i annan bann kontrol ki pa mars byen, nou bezwen repet tes. So, i kapab menm pran en lazournen antye. So, nou, normal, pour lemoman nou pe servi plis Coast Guard, fasilite Coast Guard Perseverance pour sa bann dimoun ki pe esper rezilta. E anmezir ler nou ganny sa rezilta, nou kapab dir si i negatif, zot kapab tourn dan lakour. Si i pozitif, la zot pou ganny transfer dan izolasyon, sant izolasyon. E si zot ganny screen negatif? Si, wi, si par egzanp ou pas dan triyaz, ou napa sa bann sentonm respiratwar, ou napa lafyev, ou kapab swiv sistenm, ou kapab antre dan klinik, esper dan waiting area, ou still bezwen mentenir en distans avek lezot dimoun osi byen ki posib. E apre, anmezir ler i ariv ou tour, ou war dokter, ou kapab kontinyen ek ou konsiltasyon parey labitid. An se ki konsern bann lapwentman, lo bann surgeries, si mon kapab dir, avek bann spesyalis, li menm li ti'n arete en kou bann premye moman, e la ki nou'n antre dan nouvo normal, prezan, ki mannyer i pou deroule la prezan? Depi semenn pase, mon krwar, Klinik spesyalis in, nou'n konmans rekonmans bann apwentman, pour pran apwentman depi semenn pase, nou ankor, nou'n set up en latant triyaz pour Etoile Jaune osi. E nou pe teste ki mannyer i marse. Fransman, semenn pase, menm sa semenn, nou anvi gete ki kantite pasyan ki nou kapab war. Zot pa pe war parey labitid, me parey avan. Ler nou, mon krwar nou'n redwir kota, nou'n sey fer en sistenm apwentman, e nou pe ankouraz dimoun pour pa vin tro boner pour esper zot apwentman. Si mon donn ou en apwentman 10 er, ou vin mwens en kar oubyen 10 er menm, dan plas vin 7 er bomaten, espere ziska 10 er, pour redwir kantite dimoun ki nou annan an menm letan dan waiting area. Nou'n get grander lespas dan waiting area, i annan de trwa landrwa pour espere kot klinik spesyalis. E baze lo sa, nou'n met en pti kapasite ki nou kapab war alafwa. E baze lo sa, nou'n sey kalkil konbyen dimoun ki nou kapab war par erdtan, par egzanp, e nou'n sey diviz sa ant bann diferan spesyalite. Kantite ki nou pe war i mwens ki lanmwatye avan. Mwens ki lanmwatye sa ki nou ti abitye kapab war avan sa bann problenm COVID ti konmanse. So, i kapab annan plis retar, fransman. Me selman anmezir nou pe gete ki mannyer nou kapab expand nou kapasite pour ogmant kantite dimoun ki pe vini. Nou pou review ki mannyer i pe marse, petet semenn prosenn. E anmezir baze lo sa, nou pou gete ki mannyer nou kapab ogmant kapasite pour bann spesyalis pour rekonmans pran zot bann pasyan. E lo kote loperasyon osi, i annan bann ekstra prekosyon ki nou bezwen pran ler nou pe al, e espesyalman ler nou pe fer pasyan, pe met pasyan dormi pour en prosedir parey loperasyon. E menm si i annan serten prosedir ki nou fer pandan loperasyon ki kapab, si i lo en pasyan ki annan COVID, i kapab fer sa viris mont dan ler, konmsi fer li vin airborne, parey nou dir. So, i annan en bon pe prekosyon adisyonnel ki bezwen ganny pran, par bann sirizyen zot menm, e par bann anesthetist, ek bann nurse anesthetist ki met pasyan dormi. E nou'n pas dan sa bann prosedir, nou'n fer training pour tou bann staff, e anmezir, ler nou pe al konmanse, espesyalman si nou ganny bann nouvo ka, nou konnen ki bann prosedir pour swiv. Once sa bann klinik spesyalis i ouver, laplipar sa bann pasyan ki vini pour planned surgery, nou apel sa, zot pas par SOPD, parey nou dir, Etoile Jaune, kot klinik spesyalis. Anmezir sa bann klinik spesyalis i ouver, mon ekspekte pour annan plis booking bann pasyan pour fer bann loperasyon. E pandan sa bann semenn ki pou vini, nou pou ekspekte ki pou annan bann planned surgery ki pou rekonmanse gradyelman. Savedir la, pour le moman, pa ankor konmanse? I annan en pe ki ganny fer. E en ler, par egzanp, si en planned surgery, i annan ki, par egzanp, ou kapab plan dan 3 semenn, i annan ki ou kapab plan dan 3 mwan, i annan ki kapab esper 1 an tou. En pe letan. So, si par egzanp, menm pandan sa bann peryod kot nou'n arete, i annan en pe loperasyon ki, par egzanp, ki pa'n kapab esper plis ki 3 semenn oubyen plis ki 4 semenn, e nou bezwen fer li. Oubyen si i annan serten, par egzanp, lerni ki en ler ou ganny en pe problenm avek. So, sa ki planned i vin en urgent surgery. So, i annan en pe sa bann surgery ki ongoing, mon pa pou dir ou ti napa loperasyon. Toulezour i annan, pandan sa bann peryod lockdown, pandan sa bann peryod kot nou ti pe ganny nouvo ka, kot nou'n dir nou'n cancel loperasyon, nou'n cancel loperasyon spesyalis, toulezour ti annan pasyan ki ti pe fer loperasyon, me selman i baze lo nivo irzans. Nou pran en pti text, Dokter Sanjeev, as we go along, parey nou dir, i dir bonzour, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Demann dokter ki i panse lo sa. Lekor imen pa bezwen okenn vaksen, en bon immune system ki act as nou vaksen. Imen i bezwen vitamin boosters ler nou annan defayans, preferableman bann plant natirel, zerbaz, raspay e supplements ki chemical free. En dimoun ki pa'n zanmen ganny vaksinen napa okenn rezon pour li malad ler son immune system i high. Ki ou panse lo la? In donn en legzanp Madagascar, en legzanp tipik. Madagascar i enn bann pei kot i annan plis lanmor dan lemonn antye, akoz zot pa tou popilasyon ki'n ganny vaksinen kont bann maladi ki afekte bann marmay, espesyalman par egzanp larouzol. En bon pe marmay i mor Madagascar. Zot mor pa zis akoz maladi, zot osi annan lezot fakter parey zot nitrisyon i pa tro bon, e lanvironnman i annan bokou plis risk. E lo kote, pour servi konman en legzanp, mon pa pou servi Madagascar. Me selman an mezir, I mean, an term ou sistenm defans, natirelman ou lekor i annan en sistenm defans, e li ki zwe pli gran rol dan okenn lenfeksyon ki ou atrape. E i annan diferan konponan ladan, e i kapab konbat nenport bakteri, viris. Me selman sa sistenm defans i annan son bann limitasyon osi. E i bezwen, si par egzanp, espesyalman si ou lekor i pe konbat en nouvo viris oubyen en nouvo bakteri, i pran letan li. Ou sistenm defans i kapab pran omwen en semenn pour li kick in, ankor en semenn pour li konmans ogmant sa response, ziska ler i kapab konbat en lenfeksyon. E sa peryod la, i annan serten mikrob oubyen serten viris, serten bakteri ki vreman zot kapab miltipliye vit e zot kapab overwhelm ou sistenm defans. E la ou pou vin tre malad. Dan sa bann faz ki nou normalman bezwen siport sa dimoun avek antibiotik oubyen antiviral oubyen bann lezot latizann pour ziska ler zot sistenm defans, avek led en antibiotik oubyen antiviral, i kapab konbat sa lenfeksyon, apre ou rekipere. E osi annan ka sa i pa ase, nou perdi dimoun akoz lenfeksyon. Mannyer vaksen i marse, nou fer versyon en mikrob ki pli feb oubyen ki nou touy li, i zis son karkas parey nou dir, e nou met sa dan ou lekor par labous oubyen par lenzeksyon. E ler ou sistenm defans i war sa, i train son lekor pour konbat sa lenfeksyon. E next time, si an ka ou ganny sa lenfeksyon menm, ou sistenm defans in fini pare li. Once ou'n ganny en kalite lenfeksyon, ler ou ganny sa menm, ou'n rekipere, ler ou ganny sa menm lenfeksyon en dezyenm fwa, laplipar ditan ou pa pou ni malad. Ou sistenm defans in fini train pour konbat sa lenfeksyon. E mannyer vaksen i marse, i train ou sistenm defans san nesesite pour en lenfeksyon natirel. So that menm premye lenfeksyon ki ou gannyen, ou pa pou tonm malad. E sa, i nou, par egzanp, dan ka COVID-19, nou pe swete ki nou kapab ganny en vaksen ki efektiv, pour ki nou kapab, apre ki sa, espesyalman protez bann popilasyon ki vilnerab. Bann ki en pe pli aze, bann ki annan zot dyabet, zot tansyon, ler laz i monte, e ler ou annan bann lezot problenm lasante, ou sistenm defans i pa 100% li. Son lefikasite i konmans redwir. E sa bann dimoun ki nou pe war, i pe ganny pli grav maladi avek COVID-19, menm lezot maladi, i afekte zot plis ki en dimoun ki, sizenn ki fit apard ki sa. Mon pe swete tre souden, mon kapab dir tre byento, nou kapab ganny enn pour COVID-19. Aret fer sa bann problenm ki pe arive atraver lemonn. E i annan bonpe travay ki pe ganny fer. Mon konn, mon krwar wit trials ki'n ganny konmanse. I annan de trwa ladan ki vreman prometan. Me selman tousala, nou pe get lafen lannen oubyen konmansman 2021. Pa la deswit. Pa la deswit ki nou pou ganny zot. Nou pran en lot pti teks, Dokter, tan nou pe koz lo apwentman, sirtou spesyalis, i dir, bonzour Carol, bonzour Dokter, bonzour osi ki pe regard nou. Demann Dokter pour bann dimoun ki apwentman ti dan lockdown pour war spesyalis, kan ki pou ganny apwentman? I annan en prosesis ki bann staff kot klinik spesyalis pe fer, kot zot pe revwar tou sa bann dimoun ki ti sipoze vini dan sa peryod kot bann klinik in ganny cancel, e avek lasistans sa spesyalis, zot pe esey priyoritiz sa bann pasyan. Apre, baze lo lekel ki bezwen ganny, akoz zot annan file e zot konn, e annan spesyalis ki pe swiv pasyan pour en pe letan e zot konn zot, zot pe priyoritiz sa bann pasyan, e baze lo sa priyoritizasyon, zot pou konmans call sak dimoun pour donn zot apwentman. Si an ka ou pa pe gannyen oubyen ou pe ganny lezot problenm, ou kapab toultan al dan klinik pour eksplik dokter, so sa general dokter ki dan klinik, ki problenm ou pe gannyen e ki ou ti pe ganny swiv pour spesyalis, pour kapab, ki kapab reassess ou e gete si ou bezwen war spesyalis irzan, i kapab koz ek sa dimoun e donn ou, e redonn ou en request oubyen referral pour apwentman. Vwala, ou ki'n text nou, pa tro trakase, tre byento kekfwa ou a ganny en pti call sorti kot bann dimoun neseser, me an ka si ou pa gannyen, parey Dokter Sanjeev pe eksplike la bomaten, zis desann en pti kou, e zis vwar zot, be dir, be gete, mon ti annan en apwentman letan mon ti dan karantenn, parey ou pe dir, me mon pa ankor tann nanryen ziska prezan, ouswa zis lev en koud telefonn, zis demande si ou war zot pe tro tarde, me selman pa trakase, sa call mon mazinen, i tre probab ki i pre pour arive. En lot pti text, dokter, i dir, bonzour, demann dokter kan pikir lafyev zonn pou konmans donnen, akoz mon travay lo bato, mon bezwen pran, be yer mon'n al Trwa Zonn, zot pa ti oule donn mwan. OK. I annan lo kote pikir pour lafyev zonn, en. Mon konnen i annan serten zour ki klinik CDCU i donn sa pikir. Mon pa konn detay la on top of my head pour mon dir ou ki zour, me selman i posib pour, I mean, si ou'n ale laba, usually zot pou kapab eksplik ou kan zot pou konmanse. Mon pa pou konn egzakteman si zot in aret net oubyen kan zot pou rekonmanse. Me selman ou kapab call zot pour gete kan, e apre rod en zour ki ou kapab met en appointment pour vin pran sa pikir. Mon mazinen akoz i dir i travay lo bato, mon mazinen kekfwa i lo bato, kekfwa i pa pe ganny akse pour al laba fizikman, me selman mon mazinen i kapab touzour lev en kout telefonn. Normalman, well, sa pikir ou pran li en fwa, i kouver pour lavi antye sa, en. So, wi, ler ou ganny, well, baze lo ki schedule, mannyer i marse, pour travay, pour apre klinik osi ki zot pe donnen kot i match, ou kapab rod appointment pour zis vin pran sa pikir, wi. Nou reste lo vaksen, dokter, bann dimoun i tre konsernen lo vaksen la, ankor en pti text lo vaksen menm. Bonzour Carol avek dokter Sanjeev. Demann dokter ki pe arive ek sa bann vaksen ki ti pe donnen avan COVID, eski i pe rekonmanse, e si pa ankor, kan? Mon pe mazinen i pe dir larouzol la. Wi, wi, measles, wi. Nou ti'n bezwen enteronp nou kanpanny vaksinasyon larouzol akoz nou ti bezwen redeploy en ta staff pour sa bann servis sirveyans, pour rod bann kontak, pour izolasyon, pour karantenn. E akoz sa nou ti bezwen aret nou kanpanny vaksinasyon. Apre mon'n osi tann zistwar ki dan piblik ki ti krwar sa vaksen measles, larouzol, ti vaksen COVID. Vreman? Wi. Anyway, sa i en lot pti keksoz akote sa. Me selman nou'n bezwen aret li pour sa peryod kot nou ti bezwen konsantre lo sa response pour COVID. Me selman nou, an se moman la, nou, sa komite ki ti pe run sa kanpanny pe rezwenn depi semenn pase menm. E zot pe plan pour rekonmanse. Nou ava anonse once zot konmans ankor, pour ki bann ki pa ankor ganny zot doz, zot sipoze gannyen, zot kapab vin pran. Me selman byento nou pou rekonmanse. Byento pou rekonmanse, vwala, okipe rod sa bann vaksen larouzol, tre byento, parey dokter in dir la bomaten. E en kestyon konsernan apwentman dokter, alor text i dir, bonzour, ki mon pe konpran, si ou apwentman kot SOPD i an Septanm, eski i pou reste or i pou sanze? Septanm i en pe lwen pour mon dir ou akoz avek, yeah, si nou kapab absorb laplipar sa bann pasyan ki nou bezwen nou skip akoz sa peryod kot nou'n aret servis, i annan sans ki Septanm petet i pa pou sanze schedule. Me selman nou bezwen port atansyon ki si an ka nou ganny lezot ka COVID, i annan problenm kot i annan transmisyon lokal, i annan sans ki nou bezwen aret plizyer bann servis ankor. E si i ariv ankor, i annan sans ki, espesyalman nou pa konn sitiasyon Septanm, pour le moman, tou le mwan keksoz pe sanze, diferan, I mean, dan diferan pei, i kapab, i pa difisil pour prevwar pour Septanm, pour mon dir garanti wi, ou pou annan ou apwentman ziska Septanm. Me selman pour mon ekspekte petet sa bann spillover pa pou deranze ziska Septanm direk, mannyer nou ete la. Dokter, prezan nou bann dimoun aze, ki zot group laz i ganny konsidere konman tre vilnerab, sirtou avek nou sitiasyon COVID-19, la ki nou'n antre dan nouvo normal prezan, pour zot ki pou desann par dan sant lasante, kekfwa ki pou al lopital, apwentman, ouswa pou al sers latizann, pou annan en pti malez, pou al war konsiltasyon dokter, ki mannyer pou i marse pour zot la? Laplipar bann dimoun aze, zot vin regilyerman klinik pour bann maladi kronik, tansyon, dyabet, problenm leker, e mannyer nou pe esey aranz sa bann apwentman, sa bann klinik, normalman nou group zot ansanm. Par egzanp, serten apremidi, nou pou met tou pasyan ki pe vin swiv pour, par egzanp, pour tansyon. En lot apremidi, petet tou pasyan ki pe vin swiv pour dyabet. E si ou get sa bann group, nou pe esey met zot dan bann letan ki off-peak, parey nou dir, pour ki napa sa ta dimoun dan klinik, pa bezwen esper sa ta letan, e osi zot pa pe enterakte bokou avek lezot dimoun ki malad. So sa osi i pou ed redwir risk, me selman petet pa 100%, me selman i en keksoz ki nou pe fer pour se, i en keksoz ki nou ti abitye fer menm avan, me selman ek sa COVID i vin pli enportan ki nou swiv sa bann prosedir. En call ki nou'n gannyen, en dimoun in call, i dir bann prosedir tir disan, ki mannyer i pe marse, eski zot kapab vin tir disan la, ouswa i pa ankor ler pour vin tir disan? I pou pli, well, mon pa pou kapab donn en repons direk lo la. Mon krwar i pou pli bon si ou call klinik kot ou sipoze pe al tir disan pour eski demann zot si zot in rekomanse. Me selman lo kote nou annan kapasite pour tir disan, pour fer tes, i zis i annan en faz kot zot ti pe esey redwir kantite dimoun ki bezwen vini toulezour dan klinik en sel kou. Me selman i kapab ki zot in rekomanse, mon pa pou kapab dir ou definitivman si in fini rekomanse. Savedir pour ou ki'n call pe demande lo size kestyon tir disan, zis lev telefonn, donn en pti call kot Minister, Departman Lasante, e zot ava dan en pli bon pozisyon pour zot donn ou en pli bon larepons kot tir disan i konsernen. E apre, dokter, nou annan bann dimoun ki zot devret byen ganny edike, ki bann mesaz kle ki ou annan pour zot la bomaten, sirtou kot i konsern letan zot pe vin fer sa sistenm triyaz? E annan de trwa keksoz ki petet mon kapab dir ki i pou ed nou bann pasyan e nou osi konman staff. Enn i, nou anvi entrodwir en sistenm kot tou bann vizit i par apwentman. Napa bokou, nou apel sa walk-in an Angle. Nou anvi minimiz sa pour ki dimoun i call, nou donn zot en pti time slot, e zot vin pa tro boner, zis avan zot ler. E sa i en fason kot nou anvi improve sa distancing dan klinik. Nou pa pe ganny sa ta dimoun en sel kou. Par egzanp, si mon konnen abitye, par egzanp, se ler mon ti abitye travay Les Mamelles, 9h30 bomaten, plen, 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 plen. I annan ki nou war 11h bomaten, in fini arive 9h bomaten. E i annan ki, akoz nou ti napa sistenm, nou ti napa sistenm strik apwentman, tou dimoun i vin 8h bomaten. E savedir ki ou annan en gro group ki pe espere ziska en ler midi, 1h apre midi. So nou anvi redwir sa bann keksoz ki dimoun i swiv zot ler apwentman, e dimoun i call pour en apwentman, e swiv ler ki zot ganny donnen pour minimiz sa kantite dimoun, pour facilitate distancing. Apre dezyenm, menm si i pran en pe letan, pour ankouraz dimoun pour fer sir ki zot pas dan sa latant triyaz. Parey mon'n eksplike, enn, i pou protez lezot pasyan, i pou idantifye si ou bezwen fer plis evalyasyon. E trwazyenm, nou pou konnen kot lekel ki'n antre dan klinik pour ki nou kapab rode si an ka nou ganny en ka dan sa klinik. E apre nou kapab kontakte ou, fer bann prosedir karantenn si neseser, oubyen tes si neseser. En kestyon ki'n vini lo en text, mon pa konnen si ou pou kapab reponn, dokter, me selman, etan donnen ki ou en profesyonnel lasante, e la, tou dernyerman, se Departman Lasante ki pe donn bann mezir restriksyon. I dir, bonzour, demann dokter, konman en travayer lasante, eski i krwar i en bon ide la pour ouver airport apartir le 1er Zen? I pa en kestyon senp, me selman nou bezwen get de keksoz la. Nou bezwen konpran ki lekonomi Sesel, preski 80% nou lekonomi i depan lo tourism. E nou sours prensipal tourism i commercial airlines, avyon ki pe antre dan pei avek touris. E pour plis ki 2 mwan, nou napa touris, preski zero. E savedir nou napa reveni osi. E ler pei napa reveni, i annan son lenpak ekonomik lo popilasyon. I annan plis dimoun ki petet zot pa pou ganny zot saler, zot pa pou ganny menm kantite larzan ki zot abitye gannyen, e kapab zot pa pou kapab akse menm kantite servis, oubyen aste menm keksoz ki zot ti abitye aste. Me selman i annan bann lenpak en pe pli profon osi. I annan lenpak lo, par egzanp, si ou perdi ou louvraz, i annan lenpak lo lasante. Si ou pa pe lekol, i annan lenpak lo lasante e devlopman ek lasante. Si ou pa pe kapab fer legzersis, i annan lenpak lo lasante. So, i annan sa lenpak, sa bann, ler lekonomi ganny afekte, endirekteman i annan lenpak lo lasante. E sa bann lenpak in well studied li. I annan laprev ki i annan sa bann link, i annan sa bann lenpak negatif lo lasante, ler lekonomi i desann. E osi nou bezwen vey si sa, of course, i toultan annan sa risk COVID. COVID i reantre, i afekte popilasyon, nou ganny plis ka, e dimoun i tonm malad, i annan posibilite, i annan dimoun ki kapab mor tou. Me selman si nou bezwen balans risk sa COVID avek lenpak ekonomik ki nou pou ekspekte, pa dan son sans lekonomik, me osi dan son sans lasante. Si sa bann prekosyon ki nou pe pran, enkli ferm airport, i pe fer plis domaz ki COVID li menm, la nou bezwen kestyonn si sa bann mezir i zistifye. E par egzanp, menm bann mezir ki nou'n fer la, zot pou annan zot bann lenpak lasante. Me sa bann lenpak ou pa pou war deswit. Ou pou war dan 6 mwan, dan 2 an, enn ler. I kapab ki si mon perdi louvraz la, oubyen si mon pa'n al lekol la, mon pou fail mon legzanmen. Apre, mon pa pou fer nanryen pour 1 an, petet mon pou tonm dan drog, mon pa pou ganny louvraz. So, i annan sa bann lenpak ki swiv a long term. E nou bezwen weigh sa bann lenpak negatif a bann mezir ki nou pe servi pour kontrol COVID avek lenpak negatif ki COVID li menm i kapab anmennen dan pei, e nou bezwen balans li. E of course, i pa vedir ki nou pou reouver airport zis koumsa. Pou annan en ta kontrol, en ta prekosyon, en ta bann travel advisory, pou annan zis serten pei petet ki pou ganny permet. E petet nou pou bezwen explore bann lide, par egzanp, parey Lostrali ek New Zealand pe fer, kot zot toulede zot napa bokou ka. So zot dir, OK, nou a zis permet travel ant nou de, pa lezot pei. Zot fer sa ki an Angle nou apel en bubble, zot travel zis ant zot de. Sa i OK. So nou kapab explore sa bann keksoz, get bann pei. Nou bezwen diskite, pa zis lasante ki annan sel lo sa bann zafer. Nou pou advise, me selman lo kote nou leadership politik ki bezwen pran sa bann desizyon. Me selman anmezir nou bezwen explore. Gradyelman nou pou reouver, me selman nou bezwen fer sir ki nou kapab contain okenn ka ki pe antre anmezir, so that nou pa les li propaz isi. E si nou idantifye li, par egzanp, si tou dimoun ki pe antre dan pei pe antre dan karantenn, e ler nou fer test, ler dimoun i fini karantenn, nou idantifye sa bann ka, nou'n fini contain li parey nou dir. Si nou mank dimoun, zot pa pas dan karantenn, oubyen nou pa pe fer test, e annan enn ki pa'n swiv regilasyon karantenn, la petet i annan risk. Me selman i annan bann prekosyon ki nou ankor pe, nou annan prekosyon ki deza an plas, me selman nou pe gete ki kapasite, par egzanp, ki nou kapab, konbyen dimoun ki kapab antre tou le semenn, par egzanp, dan pei kot nou kapab swiv zot e nou kapab al teste zot. E baze lo sa, en bon pe sa bann diskisyon, nou bezwen vin lo en konpromi kot nou a dir konbyen avyon oubyen konbyen dimoun ki nou kapab receive tou le semenn, tou le mwan. E dokter, letan nou pe koz lo la, airport tre byento pou al ouver, sirtou komersyalman, nou, nou'n pas dan en faz kot nou tou nou'n pran nou responsabilite, nou'n ganny dir fer sa, e nou'n abide to that, mon kapab dir, nou'n fer tou sa ki nou'n ganny demande fer, nou'n fer nou karantenn, lekol in fermen, sa ki'n kapab work from home, in work from home, e la, komersyalman, nou airport pou ouver. Me si zanmen, dokter, si zanmen, dizon, nou ganny ankor en surge, nou kapab dir dezyenm vag, ki pou arive, lekol pou referm ankor, nou pou retourn ankor dan sa bann restriksyon? Nou, avek bann preparasyon ki pe arive dan tou bann sekter, e enkli lasante, e enkli airport, e bann prosedir ki nou pe met an plas, nou anvi fer sir ki okenn ka ki ganny enporte i ganny idantifye dan nou sistenm sirveyans, pour ki nou pick sa up avan ki sa dimoun i kapab transmet avek okenn dimoun lokalman. E si nou kapab fer sa, wi, nou dir we are ahead of the epidemic, parey nou dir an Angle. Sa vedir ni ankor anba kontrol sa. Nou pa bezwen al shut down ankor. Me selman si an ka nou pe war bann nouvo ka ki pa dan bann dimoun ki ti dan karantenn oubyen bann ki ti pe ganny swiv par sirveyans, sa vedir ki i annan transmisyon ki nou'n manke. E si nou war sa, i annan sans ki nou bezwen remet en pe bann restriksyon. E depan lo ki severite ki nou pe war e ki how well nou kapab trace tou bann kontak sa dimoun. Me selman wi, i annan sans nou kapab annan bann closures ankor, parey nou ti annan dan restriksyon dan lepase. Me selman parey mon dir, si nou kapab, nou bann prosedir ki nou pe met an plas, nou anvi permet en pe travel enternasyonal, me selman mezir ki tou dimoun ki pe antre, nou pe sirvey zot, si neseser, nou pe met zot anba karantenn, e mon krwar tou dimoun i pou bezwen al dan karantenn, e depan lo kapasite, i annan sans ki nou bezwen explore home quarantine, parey nou ti fer pour en pti peryod dan Mars, ki nou kapab pick up okenn dimoun ki malad dan sa group, ki high risk, vi ki zot sorti deor, e idantifye zot e aret okenn transmisyon boner. Nou tourn lo la bann sant klinik avek lopital, dokter, en text ki tonbe, dir bonzour. Demann dokter si apwentman kot X-ray i reste parey, or si i annan triyaz pour sanz dat. OK. Kot X-ray, i annan en bon pe dimoun ki vini pour fer X-ray toulezour. Tradisyonnelman, pour X-ray, nou pa ti pe donn apwentman. Pour CT scan, MRI, wi, ti annan apwentman, i annan ler ki ou ganny donnen pour vini. Me selman pour ou vin tir en X-ray lestoman oubyen vant, pa ti bezwen apwentman. Ou zis vini, ou donn ou form, zot dir ou espere, ler i ariv ou tour, ou antre, ou fer. Nou pe diskit, espesyalman apre ki dimoun i pli konfidan ki napa transmisyon, plis dimoun ki pe al servi bann servis lasante, e nou pe ganny plis bann request pour bann test, X-ray, ultrasound, bann zafer. E nou'n remarke ki kantite dimoun ki pe antre kot X-ray, nou pa kapab fer screening zot tou, pou annan tro bokou retar. E menm anndan waiting area, i en pe, i annan bokou dimoun ki obor kanmarad, vi ki kantite sez, kantite lespas konpare kantite dimoun. So i difisil maintain sa distancing. Nou pe sey fer fason pour ganny bann thermal camera, parey zot annan airport, pour ki nou kapab fer triyaz avek sa, e nou anvi amelyor en pe sistenm apwentman. Pour ankouraz, mon konnen ki i annan en serten, well, nou anvi improve lo sa sistenm apwentman ki deza la, petet azout, par egzanp, X-ray e ultrasound, bann keksoz lo sa par apwentman dan plas walk-in, parey ti pe ganny fer avan, pour kapab redwir kantite dimoun ki la a okenn moman, e petet donn en pli bon servis osi in the same process. Me selman i en keksoz ki nou war ki i annan en problenm pour maintain distancing dan X-ray, menm pour fer triyaz pour sa kantite pasyan ki pe antre. So nou pe travay lo bann alternativ. Nou pou bezwen amelyore pour annan, e pa zis X-ray, annan serten lezot landrwa osi ki nou pe war en pe defayans e nou pe diskite ki mannyer nou kapab improve sa. Hopefully, dan sa bann semenn ki pe vini, nou pou war en pti pe amelyorasyon la lo la. Mon swete ki dokter in donn larepons pour ou kestyon ki ou'n text nou la bomaten. I annan bokou text ki pe tonbe. Dokter, nou a gete si nou kapab pran. I dir, bonzour Carol. En touris i vin vakans. Demann dokter, si en touris i vin vakans, eski i pou al dan karantenn? Mon a pran ankor enn. I dir, bonzour, si en pasaze in pick up sa viris lo airport, an tranzit, eski i posib pour detekte ler i ariv Sesel right away? I annan bokou diskisyon ki pe arive lo la, lo sa topik pour reouver airport. I annan plizyer keksoz ki pe ganny konsidere. Enkli, par egzanp, pour teste tou dimoun ler zot antre. Me selman, mon preske sir ki pou annan en sistenm karantenn pour tou touris oubyen Seselwa ki ariv dan pei. Me selman parey mon ti pe eksplike pli boner, i pa neseserman ki nou pou bezwen met zot dan en fasilite lasante pour karantenn. Nou anvi explore mannyer nou kapab fer home quarantine swivi pli pre, pour ki nou kapab les dimoun antre dan kot zot pour kapab ki nou swiv par telefonn oubyen par internet lezot fason, e kapab swiv zot pour zot 14 zour, apre fer en test lafen 14 zour pour dir, OK, you are clear, ou kapab reantre dan popilasyon. Si nou kapab mentenir sa, mon krwar pour, we should be able to allow tourists, me selman touris osi pou bezwen swiv bann restriksyon karantenn. E i annan madanm ki'n call, dokter, en konpliman la prezan. E madanm ki'n call, i dir i oule felisit zot. Annefe, in servi sa mo congratulations. I oule felisit ou, Prezidan Danny Faure, e osi Dokter Jude Gedeon avek son lekip ki pe fer sa bon travay ziska prezan. E sa i madanm ki'n call, i pe pas son konpliman. Mersi bokou. Mon ava pas mesaz avek lezot travayer lasante tou. Wi. E i annan en lot text, i dir, bonzour Carol, si en dimoun i pa'n lekol e i fail, kote i pou ganny larzan pour tonm dan drog, akoz toultan tou keksoz i bezwen fini ek drog, silvouple, mon vwar sa legzanp i pozitiv sorti kot dokter. E normalman, si ou get adiksyon, i afekte bann dimoun ki pli pov plis ki bann dimoun ki pli ris. Pa zis isi. Bann ki napa larzan, ki annan plis risk antre dan bann problenm adiksyon. Enkli lalkol, i enkli drog, i enkli, well, menm gambling. E petet i pa pou fer sans si ou get li an term zis larzan, me selman i tipikman bann dimoun ki tonm dan adiksyon, zot ti annan en lavi difisil, espesyalman zot ti ankor zenn, e zot napa kontrol lo zot lavi. En ler o komansman zot pa kapab make ends meet, parey nou dir. E zot anba en bon pe stress, e at some point zot kase, zot konmans rod en escape, parey nou dir. E koumsa ki dimoun i antre dan adiksyon pour lalkol oubyen drog ou lezot sibstans. E parey mon ti pe eksplik ou, bann ki napa larzan ki annan plis risk pour zot tonm dan drog. E i pou met pli gran problenm lo kote zot larzan osi. Zot pou bezwen al fer lezot keksoz, petet vole, petet sex work, pour zot kapab ganny sa larzan pour pey pour zot drog ler zot in vin adik. Dokter Sanjeev, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten. Bon pe keksoz nou'n kouver, nou'n ganny bon pe text osi. Dimoun i konsernen lo sa sistenm ouver port, me selman akoz dan nouvo normal nou ti pe abord en size, e osi ou ki'n text, ou ki'n call, mersi bokou, nou vreman apresye. E mon plis ki sir dokter in klersi, in reponn tou zot kestyon, e osi nou bann pti kestyon ki nou ti annan. Dokter Sanjeev, mon pa konnen, avan nou terminen, dernyen pti keksoz? Nou bann preparasyon pour COVID i enportan. Pa zis Departman Lasante ki annan en bout pour zwe ladan. Nou tou. Tou dimoun Sesel, enkli tou sekter prive, civil society, lezot minister dan gouvernman, nou tou nou bezwen fer menm keksoz, nou bezwen koz menm langaz, e nou bezwen siport kanmarad. Sa i a permet nou reouver lekonomi e rekonmans en pe nou lavi dan sa nouvo normal. Si okenn sa bann players, parey nou dir, pa pe fer zot bout, i annan sans ki nou pa pou kapab succeed dan sa prosesis. So, mon demann ki tou dimoun i swiv bann lenstriksyon, e si i annan problenm, nou kapab get ladan, nou kapab gete mannyer lezot fason pour fer, si i annan konpromi ki kapab ganny fer, me selman nou tou nou bezwen fer sa zefor. Seselwa, annou fer nou bout, nou osi parey Dokter Sanjeev in dir, annou solider ansanm, parey nou dir, e nou a kapab zwenn ansanm ki nou tou keksoz i a mars byen parey i fodre. Pa bliye letan ou al kot ou sant lasante ouswa ou klinik, swiv bann direktiv e bann servis ki dokter in dir la bomaten. Dokter Sanjeev, mersi bokou. Mersi bokou. E pas en tre bonn zournen ozordi. Thank you. Travay la, parey nou dir, bon kouraz. Mersi. Vwala, Sesel, ti Dokter Sanjeev Pugazhendhi ki ti pe koz avek nou lo ki fason ki ou devret apros en sant lasante la ki nou dan sa nouvo normal.